حتا کەنگی دخەودابی. بەسە ملەت لتە شەرمە، حتا کەنگی دخەودابی. دبن دەستێن نەیاراندە، هەژار و دیل و کۆلابی. بەهار واتێکیا خۆش بوون، وەکە شێران هەرن شەرئەم. چما وەرژار و خەمگین بی، حتا کەنگی توڕانابی. بنێرن ون لە ئەنگۆلا، وەکو شێران کەتن چۆلا. سەرێتە حشک وەکی پۆلا، دبن دەستێ نەیارابی. سەری هلدی تو گەڕناسی، ئەگەر ڕابی تو مێرخاسی. گەلۆ ڕاستە دەبێ بمری، دناو دژمن دە وندابی. ji dijmin re dibî rençber, bi paş de mayî bê rêber. Ji bo dijmin dibî şevger, besê îdî weha nabî. Were carek ji xewra be, weke gernas û şêra be. Xwe pêk bêne bi hevra be, divê min hişyar û zanabî. Besê win rê bidin zana, bidin pêzan û hozana. Ji bo çi wer li pêş hopa, bigû şêxa û axabî. Çi ol û êl û malbatin, evên dîqey hemî tatin. Hemî wek dar û yek hatin, bibin yekda ku dilşabî. Bi tang û top û lek millet, tu gavan pêş te bavêje. Heta kengî li bendavan, niviştê şêx û seydabî. Tu guhmedvan begû axa, xwera pêçe li ser şaxa. Ji dijmin bi girevabaxa, tu dê serdar û paşabî. Cegerxwînim dixwazim ko, ji bo te rast bibêjim ez. Tu guh dêre li dengê min, neko saza li bergabî.